banyak sekali mainan teman-teman. Wow, keren sekali mainannya. Ini banyak sekali mainan. Ayo kita naikkan ke atas truk warna-warni ini teman-teman. Ini truknya sudah siap mengangkut teman-teman. Wow, ini ada mainan apa saja teman-teman. Ayo kita naikkan semua teman-teman. Ini ada mainan. Wow, ini truk molen teman-teman. Wow, truk molen teman-teman. Keren sekali, mantul. Wow, ini ada forklift teman-teman. Wow, ini namanya forklift teman-teman. Semoga kau tidak terluka. Mantul, keren sekali. Kita naikkan ke atas truk juga teman-teman. Wow, ini ada bulldozer teman-teman. Wow, keren sekali. Ini namanya bulldozer teman-teman. Mantul, kita naikkan ke atas truk juga teman-teman. Wow, ini ada eskavator teman-teman. Wow, keren sekali. Eskavator teman-teman, ini namanya teman-teman. Ada apa? Kalian tampak mengkhawatirkan sesuatu? Wow, mantul. Kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada kereta Thomas teman-teman. Wow, keren sekali. Kereta Thomasnya warna merah teman-teman. Well, we're just gonna have to put our heads together and think of something new. Mantul, kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada pesawat teman-teman. Wow, keren sekali. Ini pesawat teman-teman. Mantul, kita naikkan ke atas truk juga teman-teman. Keren. Wow, ini ada truk Pertamina teman-teman. Wow, ini namanya truk Pertamina. Mantul, keren sekali teman-teman. Warnanya merah teman-teman. Kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada mobil militer teman-teman. Wow, keren sekali. Ini namanya mobil militer teman-teman. Kita naikkan juga teman-teman. Jangan sampai ketinggalan. Wow, ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, keren sekali. Warnanya merah teman-teman. Ayo penuhi Frank. Mantul, kita naikkan juga teman-teman. Naikkan ke atas truk teman-teman. Wow, ini ada mobil derek teman-teman. Wow, keren sekali. Ini namanya mobil derek teman-teman. Charlie. Kita naikkan juga teman-teman. Jangan sampai ketinggalan. Wow, ini ada salender teman-teman. Ini namanya salender teman-teman. Buat mengaspal jalan teman-teman. Keren, mantul sekali teman-teman. Kita naikkan ke atas truk teman-teman. Wow, ini ada truk sampah teman-teman. Wow, ini namanya truk sampah. Keren, mantul sekali teman-teman. Ternyata ada truk sampah. Kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada truk kontainer teman-teman. Wow, panjang sekali. Ini namanya truk kontainer. Keren, kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada truk kontainer juga teman-teman. Kalau yang ini warnanya kuning teman-teman. Mantul. Ini truk kontainer membawa paket teman-teman. Keren sekali. Kita naikkan juga teman-teman. Wow, ini ada bus teman-teman. Wow, keren. Busnya warna hijau teman-teman. Mantul. Kita naikkan ke atas truk juga teman-teman. Wow, ini ada bus Tayo warna biru teman-teman. Keren. Ini namanya bus Tayo. Keren sekali. Kita naikkan juga teman-teman. Mantul. Ini ada truk pengangkut pasir teman-teman. Keren sekali. Warnanya hijau teman-teman. Mantul. Kita naikkan juga teman-teman.
Wow, ini ada truk militer teman-teman. Mantul, keren banget teman-teman. Truk militer pembawa roket teman-teman. Keren sekali, kita naikkan juga. Wow, ini ada helikopter Basarnas teman-teman. Wow, keren sekali, besar banget teman-teman. Helikopter Basarnas. Lihat, itu Hector. Mungkin saja dia bisa memanggil truk super. Siap mengirim bantuan. Mantul, kita naikkan ke atas truk juga teman-teman. Wow, ternyata mainannya sudah naik ke atas truk semua teman-teman. Ayo kita berangkat dan kita bawa pulang. Jangan lupa bantu support, subscribe, like, dan komen. Sampai ketemu di video berikutnya. Dadah, berangkat.